Kavindanĩ kaa, amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa KCPE meteele kũtonyelela sukulunĩ sya sekondalĩ, makundi, mĩvea ya kĩsilikalĩ na ĩte ya kĩsilikalĩ, na ĩla ĩkwataa mbau syana kuma mĩsyĩ ĩla ĩte na ũkwati kwa kũsyĩvĩa school fees, kana fees wa masukulu nĩyendekaa yĩkĩe alimũ, kana ĩvikĩe alimũ anene, na mũno mũno masukulunĩ ma silikalĩ, nĩ kenda makwate ũw'o wa syana ila syĩkwenda ũtethyo. Ũũ wĩ ũneeni wake mwalimũ mũnene, na ũla nĩ mwalimũ Mũrĩithi kuma sukulunĩ wa Ngoto Primary, na ũla ũneekie nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa KCPE ngalĩkonĩ ya Makueni sub-county-nĩ ya Nzaũ. Ĩlivoti yake Caleb Kyalo. Sukulu wa mũsingi wa Ngoto na ũla wĩ sub-county-nĩ ya Nzaũ wĩ wa kĩla mũingo wa ũsĩ wa Mũonĩ umĩte Sultan Hamud wĩthĩĩtwe ũkĩka nesa kwa kavinda. Mwaka ũũ mũmanyĩw'a wa mbee eĩ wa mwĩĩtu, Esther Mũsembi, na ũla etongoetye ena marks 413. First and foremost, I thank God for taking me this far. Na wazazi wetu tunawashukuru kwa kutulipia karo. Kwanza mimi sikuwa najua kama nitamaliza darasa la nane, lakini kwa nguvu za Mungu niliweza kufanya darasa la nane. Hata sijui kama nitapata fursa ya kwenda. Ĩndĩ o na vamwe na ũu, ve na ũtalo mũnene wa amanyĩw'a na ala kwĩanana na ũelesyo wa alimũ nĩ kana kando na kwĩthĩwa maumĩte mĩsyĩ ĩte na ũkwati, ve na vata andũ ma wendi mũseo vamwe na mashirika mate ma kĩsilikalĩ na mĩvea ya kĩsilikalĩ kũtetheesya amwe ma amanyĩw'a aa kwĩanĩsya ndoto syoo sya masomo. Mwanyanĩ ũsu, Simon Mũrĩithi, na ũla nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu wa Ngoto, nĩwenda mĩvea ĩno kũkwatĩanĩa na alimũ anene ma masukulu ma silikalĩ, mũno mũno nũndũ nĩmo mesĩ syana ila syenda ũtethyo. Ningeomba wizara na washikadau wengine, mashirika mengine, kupitia kwetu sisi walimu wakuu, watufahamishe ndio tuweze kuwaambia wale watoto ambao wamefanya vizuri na wana changamoto kwa upande wa malipo ya karo. Na hata tunapoenda kuwachukua watoto hawa kuingia shule za form 1, naomba watoto kama hawa ambao wametoka sehemu hizi kame, at least wapewe kipaumbele ndio waweze kuendeleza ndoto zao. Kũlya syana sitũ ila syeeka syĩke mũtiani wa kĩlasi kya nyanya kyathi high school syĩke bidii, nũndũ twĩatĩĩa syana sitũ na mbika ila syathi university. Na wĩntha nĩ ũndũ mũseo nũndũ sukulu ũsu wĩ katika remote area, lakini nĩwĩnthaa wĩ na ũndũ wa kwĩa mũvea. Nĩkũlya silikalĩ, nũndũ na syana mbingĩ ila inekĩte itetonya, itatonya kwĩtha syĩva fees nũndũ asyai moo maina vinya, wĩnthe nĩ matethye syana isu kwa kĩvathũkany'o kana syana syĩnthe na ũnĩ. Mwalimũ o ta ũu ĩngĩ nĩwenda silikalĩ ĩmongele nyũmba sya syana sya kũkoma, akĩweta kana ĩtetheesya mũno syana ila syĩkwĩtha syumĩte mũingo wa ũsĩ wa Mũonĩ na ila ilasimĩkaa kũinga ũsĩ ũũ itanamba kũvika sukulu. Shule hii tumepata watoto wengi ambao wamepita, wamepata 380 and above, na ningeomba washikadau wengine waweze kutusaidia, kusaidia watoto hawa kwa sababu wamekuwa na changamoto nyingi, hasa wakati wa kulipa karo. Kwa hivyo naomba tuweze kuwashika mkono tukizingatia kwamba Ngoto AIC Day and Boarding ni shule ambayo iko ndani kidogo. Kwa wakati huu hata kufika shuleni ni ngumu kwa sababu ya mto Muoni vile umefurika na umebeba watu wengi. Kwa hivyo tunaomba serikali tusaidie kwa sababu mvua ikinyesha hivi, unapata watoto ambao wanatoka ng'ambo hiyo hawezi kufika shuleni. Kwa hivyo tunaomba serikali tusaidie na mabweni na madarasa mengi ndio tuweze ku-accommodate watoto wengi kadri tuwezavyo. Sukulu wa Ngoto ũnaĩ na syana 116 ila ineekie mũtiani wa KCPE, na katĩ wasyo 45 syakwata marks 350 na kwambata, mena mean score ya marks 323, ũndũ ũla yu mekĩte nambanĩ ya mbee masukulunĩ ma silikalĩ sub-county-nĩ ya Nzaũĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.